Iha dékada ida nia laran, projetu CAFE forma ona profesór timoroan 500. Iha tinan 2024, Governu Timor-Leste halo parseria ho Governu Portugés hodi kria projetu ida ho naran Centro de Aprendizagem e Formação Escolar ka CAFE, hodi sai referénsia ba eskola públika sira. Profesór sira ne'ebé durante ne'e hanorin iha CAFE mai husi Portugal no balun timoroan. Aleinde hanorin profesór sira husi Portugal, fó mós formasaun ba timoroan sira. Iha tinan 10 nia laran, timoroan 500 mak sai ona benefisiáriu husi projetu ne'e. Tanba ita haree profesór sira barak hahú iha dia 2014 iha projetu CAFE ne'e. To'o agora ne'e, sira tuir konkursu bolsa de kandidatus ne'e, barak sai tiha husi CAFE koloka fali ba eskola públika sira seluk-seluk. I sira kuandu sai husi eskola CAFE i koloka fali ba eskola públika sira seluk, iha impaktu negativu ba eskola CAFE, tanba sá falta profesór. Mas iha implikasaun pozitiva ba eskola públika sira, tanba sira lori formatu foun, sira lori forma foun atu hanorin, tanba sira durante tinan hira nia laran hetan formasaun husi parte portugés. I sira kuandu koloka eskola públika, sira bele influensia metodolojia foun ne'ebé mak sira hetan ne'e iha eskola públika sira. Influénsia ne'e halo hanesan ne'e. I konkorda tebes kuandu sira barak ba iha eskola públika, kuaze 40 ka 50 profesór sira husi eskola CAFE mak depois de liu tiha konkursu bolsa kandidatus ne'e, sai hotu koloka hotu ba eskola públika sira seluk-seluk. Tanba di'ak ne'e, pozitivu ne'e, tanba sira bele lori. Agora, parte negativu ne'e, sira fó implikasaun, tanba ami mós araska profesór atu asegura turma sira. I hanesan konsekuénsia sira mak tenke halo kontratasaun ba formandu sira ne'ebé mak ba estájiu, akaba kursu universidade ne'e, sira ba estájiu eskola CAFE sira-ne'e, i depois sira mós hetan formasaun komplementár ho kontínuu husi malae sira, husi profesór portugés sira. Iha futuru, bainhira timoroan sira preparadu ona, bele hamenus gradualmente profesór sira husi Portugal. Ita ko'alia dehan redusaun loloos ne'e, em termos de númeru ne'e, ne'e seidauk iha. Maibé ita-nia esforsu ba ne'e atu iha redusaun, ne'e mós parte husi akordu. Ita mós, tanba akordu ne'e ita tenke rona parte rua, ita labele deside tuir ita-nia, ita fó desizaun rasik ne'e. Tanba ne'e mak ita dehan tenke rona mós opiniaun husi parseiru sira. Se sira hanoin dehan katak avaliasaun ne'ebé mak sira halo katak, oh, timoroan sira prepara, mak husu ba ita, ita ko'alia took ho profesór timoroan sira, dehan sira preparadu ona ka lae. Se iha ona númeru ne'ebé eskola barak, mas iha nivel barak, ita depois ita tama iha alterasaun. Kuandu ita haree evolusaun ba oin ne'e, ita garante ona katak ita bele asegura mesak. Se ita ko'alia dehan númeru ne'e bainhira atu redús, ne'e depende tanba ita toman tiha ona, ita hahú 150, iha akordu ne'e maibé númeru ida fiksu atu to'o mai ne'e, ne'e bele la to'o 150, bele to'o 110 de'it, 120 de'it, ou 119 de'it. I depois to'o fin, ita sempre iha hanesan númeru profesór portugés ne'ebé mak reduzidu, i númeru timoroan ne'ebé maka hanesan aumenta, ne'e. Profesór timoroan sira husi ha'u-nia tempu, antes ha'u-nia tempu iha 229 de'it, agora iha 500 profesores formandus, kontratadus, no mós profesór sira ne'ebé mak liu bolsa kandidatu ne'e. Sira ne'ebé mak hanorin kleur iha ne'e ne'e, ho rejime de ingresu espesiál ne'e sira ba hotu permanente. Kada tinan governu kontrata profesór husi Portugal 100 resin, hodi koloka iha CAFE iha territóriu nasionál. Daudaun ne'e estudante sira ne'ebé mak hala'o sira-nia estudu iha eskola CAFE, hahú husi ensinu primáriu to'o ensinu sekundáriu jerál, hamutuk 10.000 resin. Lamberto da Silva, GMN.